restoring the warm heart of Africa. Inali yokuti kumupangaso Malawi yokuti abwerere nchimake. And that was atangulowa kumene nokuti alo ya DPP yachoka inasokoneza warm heart of Africa. Ndata bwera chakwera mafuna ambwezerese Malawi nchimake. Nde tizifusana mafuso kuti kodi zinakathera kuti zimene zozo. Yachiwiri inali fixing the systems to deliver long-term priorities and diffuse short-term pressures. Zizungu zikulu za mphamvu zimene timakhala kuti tikukonzaso ma systems amene asokonekera osati mukanyengo kochepa yakuyang'ana patali komanso ndithu kusiya chitidwe omangopanga tizinthu tongofuna lero mawa tipange ma pressure amene ajawa timathesa zimene zijayi. Sona number 2 imene. Sona yachitatu inali delivering economic transformation and governance reform through sacrificial action and service excellence. Kuti iya ndithu tikufunano tisinthe chuma cha dziko chisinthe chuma chimene chichi komanso meti mayendesera ndithu nthambi zosiyana za dziko popanga ndithu sacrificial ndokuti tinganena chichewa chabwino ndokuti zina zimene maona ngati mutha umapanga kuzisiya kaya kuti tipulumutse zina. Exactly. Sumapanga sacrifices zinthu zophweka yayi zinthu zowawa kwambiri timene tinapanga zimezi musona ya nambala 3 imene ya 2023. Now ya 2024 ya chaka chatha inali taking stock and advantage of our progress in achieving economic recovery and resilience. Ndekuti tikuunikano kuti taenda bwanji zakafolosi nkumaunika kuti takafika patipo pofuna kukonzaso chuma cha dzikochi komanso kuti chikhale cholimba chisamangogwedera ndi chikangokhala kuti kwabwera kolera nachonso chusegula chuma cha dziko nachonso chili ndi kolera kukabwera chifine nachonso chili chifine chikhale resilient ndithu chizima. Achunga msanga when you go through such beautiful topics, powerful topics, ma themes awawo kuti I think you don't even have to read. Kungoimva mene kunene ataitu yake kumaziwa kuti self-explanatory. Yes. Mukuona bwanji ndi pamene tili padali pano. Chiwamba ndiyamikire iwo amene amaganiza mitu imeneyi chifukwa monga kunenera Wanda ndi mitu yonena kuti ikuzifotokoza yokha, mitu ya mphamvu komanso yoonesa chidwi cha usogoleri wa boma kuti akonze ziko komanso akonze zinthu. However, ndimati ndikakhala ndikumaganizira za mipingo masiku ano imakhala ndi mitu yosiyana ma themes kuti kulowa chaka cha 2025 chaka cha kuboleza chaka cho hagana ndangero chaka cholimbana ndi ziwanda crossover kumakhala mathimu osiyana nde nkumaona kuti nthawi zina mwina zangokhala ngati kuti sopano chizolowezi chabe chomangokhala ndi mitu ngati imene iyi. But on the ground, can you really say kuti mchaka chimene tinapanga restore dziko la Malawi kukhala Malawi warm heart of Africa, can you really say that's what happened? Mukaona chaka chatha muthaumane nadi kuna tinali chaka chimene chinapanga take stock kapena kuti nakhala pansi ndikuunikira kuti kodi takonza pati talephera pati ndikufunanso kukonza ma economic recovery and resilience kuti chuma tichikonzeso chaka chatha. For me, I think 2024 ni chaka chimodzi chimene tinaona mavuto aza chuma kwambiri. Ndipo ngati pali chaka chimene dola ija kwa chayachitika zake ndi chaka cha 2024. Ngati pali chaka chimene taona mitengo zinthu zikubalalika na 2024. So kumaona theme imene maendesa chakacho nkumaona ngati kuti zikusemphana zikuyankhula zina. So anyway, we hope and I only hope kuti mwina sona ikubwera apa mwina sakambe zambiri kwa for me ndikuwuzani kuti masona akumbuyoko amakamba zinthu zabwino koma kukamba ndi kuchita ndi zinthu ziwiri zosiyana. Abankuku kuti mavuto athu ndi awa timadziwa, and I don't think tingakangane kuti kodi mavuto athu ndi ati. Pamene timakangana ndipo kuti kodi tingathese bwanji. It's the how part. I think we all agree here are our problems. How do we fix them? I think pamene timasiyana anzatu andali amakhulupirira kuti akukonza zinthu. Ife amene mbali yakuno kumada kuti kodi aphonya pati
yonkumadabwaso kuti tusimukuona tikukonza zinthu kumva izizi ndi zimene tikufuna ngati dziko ndithu kunkonza Malawiyu kena kati kankonza Malawiyu tiziyang'ana patali samangofuna kudya lero tiyang'ana kuti tikhale dziko losasowa zinthu likhale bwanji timakamba za ma long term priorities kena kati nazakamba economic transformation anthu ali mapirimu ambiri amene akupemphera amene ndi ndalama bwana inde banja likuvuta koma uona ndi gwero ndi ndalama kungoti ndalama zikuyenda zinthu zambiri ziyamba kuyenda bwino tukamba apa za ujena bwana taking stock nkumaona kuti kodi achieving economic recovery and resilience zamphamvu ndi zomwe zikuchitika apa nkuku inuyo pali masiku ena kemakoza nuna assist tangana TV yanoyo yes yangai ndumona ngati kuti pakamwa munthu akamala nkhula ndi mawu mismatch sizigwiriza timati mismatch ndema mmankhula chipongwe china manena kuti kodi mukonera platform yanji yes kapena taipanga restart yes ama ndipatsa masolutions ambiri the platform I'm watching on kapena akulu kali sizigwiriza tayasaniso reboot yes mmene wanenera wayana kuti adindo athu amakhala magazonera kuti zitatere the beautiful addresses that we have been having komano kuti zimene kama imanena zimene boma limalingalira ndi zimene zimachitika pa ground zimakhala kuti zikupita musiyana and how many beautiful speeches and addresses we can have, plans we can have, if we do not have corresponding actions mbali nayo abana tidzingombera napa komanda anaswa speech komande boma lima if we don't act pa ground kuti pange implement the 2023 one imene amakamba za kupanga ma sacrifice kuti tidzipereke ngati sembe ngati zina zake timazipanga zonena kuti zimasokoneza chuma tizisiye zimenezo kuti tisave ndalama utacheka 2023 kuzafika to date magazi ali mboma akuonetsadi kuti apanga sacrifice zinthu zina upezeka kunena kuti achitaso onjezeranso nkutafuna zinthu so ndikugwirizana ndi wayana kunena kuti akuluakulu tito makhala ndi ma themes okongola leronso munetokaso ndi inaso yokongola kwambiri yokuti mina chula pena beyond 2025 elections pena pake makhala mina beyond that kuti mulingalira kunena beyond media beyond media time so ineyo in my introductory remark nanena kuti sona ya lero ikhala kuti amalawa amvera masona achakwera and awona kuti kodi pa ground pakwenda mtundu wanji so delivering a beautiful sona today will not be anything exciting, will not be anything that wow akanima wow ambiri chimene amalawi akuyembekezera kwambiri nchonena kuti mmene economic environment ili ndi chani chimene atanene kuti kuyambira lero osakhala ndidza abana mandidza aja amapanga anthu kumayi waladanena izi chabwino mongokumbusana mukuonera Times Television mukumvera Times Radio president achakwera afika kale ndithu ku nyumba ya malamulo kulilongwe posakhalisa apa akhala akulowa ndithu mkatimu kuti alankhule ku mtundu wa Malawi chamati State of the Nation address kuti dziko lathu lili pati padakali panopa nanga kuchoka pano kuyenda kupita chitsogolo tiyenda bwanji ndi kumakhala nkhani zosiyana-siyana nkhani ya zachuma nkhani ya zakudya nkhani ya za umoyo komanso maphunziro ndi zina zambiri kuti ma service akhala bwanji pamene ndi sona yomaliza mutemu imeneyi kupita kuchisankho chimene chiponyedwe mu September 2025 pano ndili ndi anzanga Wayana Chunga komanso a Jonah Pankuku tikuti kodi tikuyembekezera zotani nanga kumbuyo kutaona zotani funso ndilo kuti kodi ali ndi mwayi lokuti kudali timu inake tinkanena kuti nkumazulo timu imeneyo komanso ndinakumbukira zimene amakamba Pankuku zoti chithuzi chikuoneka zina kamwe kwankhula zina mafilimu ochaya na mbuyomu ankatanthauzira kuchoka I think muchiyankhulo china kupitisa maziyankhulo zina zimasiyana apezeka kuti mwina kamwe yankhula zambirimbiri koma kuzangomva kuti I'm sorry Telemundo kuonanso ama Telemundo I think amapanga so translate do we have a mismatch kuti timafuna titapanga zinthu koma I don't know kuti ine sinimaona ngati kuti kuthekera tilibe kuthekera tili nako koma mwina
pamavuta ndipati kuti tikuziwa kuti tikufuna tipange fix economy, and for us to fix economy abwana muno muli anthu ophunzira kwambiri. We have professors, we have PhD holders amene amaziwa kuyendesa chuma. Pamavuta ndipati mukamanena zimenezozo kodi achakwera alibe ndi mwayi okuti nkumazulo achakwera nkumazulo akhoza kuite mbenuza game apa pali senkudati so munkachida kuti wawa izi simukanakhala munamba panga day 1 bwezi pano tili patali ochunga pankhani yonena kuti kodi tikatengera nyengo imene yasalai tisanavote mu September chaka chino kodi boma lili ndi mwayi ndifuna ndikutengereni amalawi nonse ndanzanga amene mukhala pano tipite ku America. Tafika sopano pa Washington DC paja ndifuna kuti tione zimene akuchita ku White House. Anthu aja Lazarus Chakwera wafika kale ku nyumba ya malamulo ndithu timamva mizinga kunjako yompatsa ulemu kuti mtsogoleri wa dziko wafika pano kuno akuyenera kuyankhula mu nyumba ya malamulo State of the Nation Address mawu amene amapereka mwina kamodzi pa chaka kufotokozera dziko mmene zinthu kugodera kumene America akugwedera kumukukuonako ndi chifukwa cha munthu amene anamusankha kuti akhale mtsogoleri wa dziko limeneli komanso chifukwa cha anthu amene wawasankha. If you can see pali zinthu zambiri zimene anthu akwanena akwanyoza koma kumachita kuona kuti zinthu zichazokhanga tizo kumabwera ndi kumangogwaza okha because they don't care. Chimene afuna iwo kuchita nchonena kuti masomphenya ndi malonjezo amene adapereka kwa mtundu wa anthu a America ateke basi, and no one including the judiciary will not stop them. Ndi maziuza kunena kuti ngati zimene zizi akuchita Trump within this period ya 1 month ife mutasala ndi miyezi kandi 6 uko, are you sure kuti achakwera tangunena kuti kwambira panopo I don't care kodi osali ndi executive orders athoma panga mapangira china. Yes, I inde akukamba zoti inkasalo wanzapa nga use executive order to reverse some of the issues. Yes, I didn't have. Where have they been? Executive orders osakhala tu izi tumangona kuti akupanga congratulate ujeni kumanda presidential decisions zimenezo asali zimenezo. Executive orders oni Thomas asa akukakhala ujeni osati zimene tumangona maposta na kaona kaji bwana osakhala zimenezo. Kugamba executive orders kugamba za serious. Yes, so chunga tinakugwirani pali zinthu zimene ndigwirizana nawo akhala anthu akunena zomenera kuti iyayi mwina president tikonza zakuti izatipake ma sacrifice panopo zomanena kuti tizachita zakuti nthawi yatha. I think chimene chingathe kuwakopa Malawi ndi action kuonesa kunena kuti ifeyo kuyambira ndikamatuluka mnomo mwina zakuti zikutha zakuti panga motere zakuti panga motere, and akamapanga choncho adziwe zonena kuti ali panthu ena amene ngakhale mchipanicho sangagwirizane nazo koma iwo apanga zinthu zonena kuti at least ayese kuteteza mbiri yawo komanso chuma cha dziko lino makamaka chuma ku ndime imene yasalai. So tiona otherwise kuyankhula anthu amadziwa kale kuti achakwera amatha kuyankhula chizungu chabwino achichewa chawo impeccable amayankhula bwino kwambiri komanso ayenda anyamata unena kuti akati athakule speech kulemba achina shoni kampondeni ndivena amalemba bwino kwambiri koma at the end of the day anthu zimene zanatopa nazo zimene amfuna kuona Malawi nzonena kuti kodi mafuta amene tili nawowa tikuwaona tokha kapena sa president mukuwaona. Ngati mukuwaona kodi mungovomereza kuti mafuta aliko kapena mupanga chani mupanga chani ndiye kufunso limene tikufunsa amene adabwera nimwambe onena kuti kugona pakati nkuyambirira kapena kutchula khubwe ndi mawa adaganiza bwino chabwino chitsanzo chimene akupereka cha Trump kusiya how tricky it's going to be between a Trump ndi achakwera. A Trump akubera kumayambiriro kwatiri muyawo atango sankhidwa kumene ngolowa mu office majawa jama werenga the first 100 days. Yes, you understand. Yes, mena adabwerera achakwera kumayambiriro kuja kumene kumabwera mawu a clearing the rubble kumene kumabwera mawu okuti tikutengerani ku Kenani kumene kuja ndi kumene nakubwereno the seriousness imene tikuyikamba pano paya. 6 months to the elections Malawi inali yese kapena majority of Malawians would know why are you doing that today. That's how tricky it is. 4 years you're saying why you see mapanga izizi why you see maribweresira chakuti anthu amangana nokuti chifukwa chisankho chatani chandikira timaopa kupanga ma decisions owawa chifukwa chokuti anthu satikonda. Mwina would want to be too good. Mwina komanso nthawi zina ineyo ndimakayikira kunati kodi anthu ngati atsogoleri kodi timakhala kuti tikuinvesta government machinery ija
chinthu chicha chifamu tati muone mene pepani kuti tizikwisa ntchito zisanzo za ku America lero koma mutati muone anthu aja akuoneka kuti people they were prepared akuoneka kuti amadziwa kuti apa ichi tizachitsema motere ichi tizatani so timakhala ngati kuti tikulowa mmene muja kapena mwina mapangira zinthu zathu mone waja part of it adaponya chisankho November yes president akuyamba Trump akakhala ku David uko kumakalingalira ngambi kuzalowa January exactly adali ife timachita kukhala ngati kuti kungoponya lero akangolumbira bwana achoke wina uja ndekuti akusamuka kusanjika kujeni kuja apasana so manoti wina sokakhalako ndemuzaone first one month zimene zimachitika ku Malawi first one month ndekuti mpingo uliwonse umene mukudziwa umapita ukaona president ndikapempherera kukapanga congratulate ndiye kumabwera anthu achibale ndiye kumabwera anthu ndiye first one month chimene mukuchita chomangoti aya tikuthokoza munativotera gentlemen and ladies let's get ndiye kumakhala anthu okagula boma kasintha madilu so you are dealing with wayana now I'm in charge exactly ndiye kuti pamene before you realize it first 2-3 months cabinet kulowa second month into office sinatuluke anzathu kungomva imatulukira anthu kuwapa debate kuti akuti director wa bongo lakuti akakhala wakuti ndikumitenga ku parliament kuja kumfunsa mafunso ndikupanga aliyese kumaona anthu kuti yankhula but eventually akamayamba siku loyamba boma imaoneka kuti apa yayambadi anyway mwina those are things that we could learn koma on the ground panopo poti dakali ku Malawi nkhani ndionera kuti moyo ukuwawa no amount of speech will heal the pain of Malawians except action akulu achakwera kuamva mene amalankhulira ali ku opposition yes when he was leader of the opposition in parliament amalankhula zinthu zamphamvu and analisana khale president wangosi ayi amafuna ndithu kuti akhale president zosiyana ndi mene amakhale amene anthuena yes sadakuzekera kuti ndinamakaochene komanso mwina ena aja amakhala ngati mwina akulowa even kuyambirira kwa bingu adakhala ngati alowa ndi UDF nkukachitana chipongwe chanjani umayembekeza kukhala zoyendayenda things will be moving but him I think anani nthawi yokwanira atalephera first attempt ndikumaziwa kuti ndizayemaso kachiwiri kaja ndikuamva amene amayankhula amene amayitengesera DPP nkumati kulankhula suku pamene pamandidabwisa ndipoti kapena what is it in those houses kuti munthu ukalowa umazakhala ngati kuti zimene umayankhula zijasu ine ndithandizeni anthu amuno anakamba mawu arabo ine mawu amene ajawo ndimaona ngati kuti anthu Malawi uno we underestimate the power of rabble in government ino olo kutabwera boma lotani ndikunena kuti kunoko tifuna tipangeza kuti koma alipo anthu amene chimashini chija amachiyendesa amene ngati simungawachose mukhala pomwepo ngati sawasintha kaganizidweka simungachose chifukwa chani wayana look at Trump akuchosa Joe Biden kuti wase suzila ndiaso nawo intero he's even calling crooked yes you're fired he's talking about his dissenters ndale zomafuna kuti kondedwe za maulemu ndale za kuchalichi ndale zofuna kunena kuti aliyese azinena kuti apule ndi zimene zimatipwetekesa kuno andikamanena choncho sindikungonena achakwera ayi at every level kuona mpingo chankumanena kuti apano mpofunga ukonzapa koma chifukwa chonena kuti akuti anakwatira akuti amaziona nda akuti muzaona kuti dziko lino timavutika kuti tipange ziganizo zoyenera on the ground chifukwa cha nkhani imene we need to clean antikamati cleaning sumayang'ana nkhope ayi yes pena mofana kuti I love how he's speaking kunena kuti we might be looking at Chakwera ngati munthu as an individual yes komano kuli ma systems kuli team imene amayisankha kuti akula this agenda this vision vuto ndi anthu akasangakhala imene kai ndithandizireni now ndimafuna ndibwere pamene munena apo kunena kuti abana pakakhala kuti pa company ngati pano for instance chitimes ichi tufuna tipange agenda yakuti ndiye tufuna tithamangitse yakuti tufuna tikonse apa titene choka if the management ya panopa if they are thinking big to figure out pakhale team ina yonena kuti yitu kuyikaenda akadziwo chawa
tikwanitse chocho munipesesa ineyo ndikubwerezanso kunena kuti ngati kunali pair imene amalawa adanena kuti yes now Finally. awawa achakwera ndi achilima combination iyi itipiritsadi kukenani koma ndimanena mobwereza ndimaganize nayo choncho kunena kuti mwina kwachotsa Mutharika ndi DPP kudali anger, yes, sometimes positive anger is important kunena kuti mwina tisinthe zinthu koma agenda yeni ya dziko I still maintain kunena kuti mwina kunalibe. Are you sure? Ine ndimaona Kapena we didn't have people that deliver. Now look at this now. Mumakamba za Trump pompo kunena kuti ali kunja atangofika. You understand? Ine ndimanena kuti pamene achakwera damba kupanga mention the rabble. Already amene adzozina kuti vana uyu kunena kuti Rabble ni ndani? Munyasi zina ndani umachita uziwa kuti uyo ndi rabble tikangobwera you're fired. Sometimes why it's a problem. Yes. It's when you appoint people who are rebels themselves. When people surround you are even rebels themselves. So kuti ukaone rabo yakutali yapa imakhala ili mwe pakati zimene zonso. So ine ndimaona ngati kuti nkutheka kuti ziganizo zina zopweteka we have been so reluctant to effect them. But I kumambira konku chimene kuti izi ni nyasi izi tikotseretu. Izi ni nyasi tikotseretu. Muchituzi moti kuona kuti President Lazarus Chakwera ndi anthu amene aperekeza kulowa mnyumba ya malamulo mmene akhale akupereka State of the Nation address nde kuti nthawi ina iliyonse tikhala tikuolokera kulilongweko kuti timve kuti kodi State of the Nation address ya number 5 ili ndi zotani amalawa ayembekezere zotani komanso anthu akhala ndi chidwi kuti kodi delivery iyenda bwanji tikuyembekezera kuti kumene kukhalelede tidakayankhula ndithu msanga two things akuluakulu kodi vuto ndi anthu amene amasankhidwa acha kuti they do not understand the vision of their leader kuti Achakwera anachita articulate ma issues awo kuti ineyo ndifuna ndipange zakuti ndenda sankha anthu awo mundithandize kuti anthu osatha number 2 kapena Achakwera it takes too long to fire people that are not delivering kuti anthu anafika napo kuti olota pala cha mtundu wanja Achakwera can never fire you. It's a shared blame. One, msogoleri wa dziko wayenera kusankha anthu oti athandize masomphenya ake ndipo ngati anthu osakumthandiza wayenera kuwachosa number 1. Number 2, inu amene mwasankhidwa mwayenera kuti mutumikire zinthu ziwiri. Choyamba mutumikire dziko komanso mutumikire msogoleri amene wakusankhani. Ndipo ngati they doing it wayana to satisfactory. No, it's not satisfactory. Ziko sinakakhala chimozimozi. Anthu watafusakuta. Ndekuti anthu amene Achakwera na asankha sakuwathandiza Achakwera. Can we conclude kuti these are people that are letting down it's a fact wonder. Achosa anthu angati. Poyamba tonamba ndi anthu a whole team anawachosa. Chifukwa chake samawathandiza. Kenaka anabwerapo ena. Kenaka ndamangosiya sopana kuti nandizingochosa. Otherwise, he has actually removed a number of the few people, top people, anamba now, anachosa, awandiena. Even kumaina atabwera, anthu akwada ndaulanso. Then kumanena kuti vuto ni masankhidwe, kapena osankhawa. Kapena mwina aliponso anthu ena within the system, amene system aona, amene akupangisanso mavuta akhale amene. Kapena dziko amala njokanika. Is that what we're saying? Pankuku, can you look at the cabinet yapanoyi? This is a cabinet that is going to deliver. This is the cabinet that you can take to campaign. This is the strongest cabinet that if in our programs, including this one, how they found themselves there in it, I don't even understand. So, the transformation agenda, the much talked transformation agenda, on one hand, a very good one. We are still waiting. There's no hope. We are still waiting. Yes, it's a very critical question. Bwanji tiwolokere ku Lilongwe kumene President Lazarus Chakwera akhala akuyankhula ku mtundu wa Malawi in the State of the Nation address. We now crossing over to Lilongwe kuti timve kuti kulizotani. Being a new session of Parliament has been appointed to commence in the Parliament Chamber, Lilongwe, at 10 a.m. on Friday,
14th February 2025. Given under my hand and the public seal of the Republic of Malawi in Lilongwe, this 8th day of January. God bless our nation. Signed. Signed. Kathy. Zimene ndithu zimakhalira amenemu ma clerk kapena titi akuluakulu oyendetsa zokambilana zimenezi amafotokoza ma section